Hazinna lóti raitta lóti zetó mathrik loi fori táke, zenar loi lipto táke. Manúic ókkole zuwa kélar loi fori táke, mobailor mazé 1xBet kélar loi fori táke, kessú biccókap sar loi fori táke, hárami ham loi fori táke, ar kessú maidom ókkol loi rong lomborot hotá hoi hoi fori táke. Allar wahadaniyotor mazé, jalalotor mazé bóle beci guccá aái zagói. Fírista ókkole bóle, "Dorfara Allah, manúic inore azab diyar ekká tui hálak gorí félas na." Ki gorí féla? Eto beci zominor mazé naformani gorér. Allah hoódde, "Banda, ekká sobor goró." Fírista ókkole hoódde, "Fírista ókkol, ekká sobor goró, sobor goró. Añár banda ókkol honó toba goré né só sai ekká, lóti aiyé né só sai, añár zominottú honó bála jinícor abas aiyé né só sai." En hoi sobor goráite goráite fírista ókkole bóle 4ta baze foijjonto hoódde, "Allah, ziyán beci dami thaim, fuañitta thaim, yíanot foijjonto abas no aiyér." Allah hoódde bóle, "Banda ókkolor hañsé, ó banda ókkol, gúm zari óido niki? Añí to tuáñrallá hotá hoibálla agi goi. Añár fírista ókkole tuáñrar azab dhalibálla intezar gorér, tuáñra enkén gúmot roiyó." Fírista ókkolore hoódde bóle, "Fírista ókkol, ekká gorí sobor goró." Toóu zetó mane fírista ókkol amar Allah pak tobarok wa taala hoódde bóle, "Fírista ókkol, zokká azab nazil goríbo goi." Hotát gorí azab loi aiyé de thaimor mazé bóle Allar nobi formadde, zominottún azanor abas uçé, "Allahu akbar, Allahu akbar," azab aái zagói. Azanor mani óilde duniya yíanor mazé za asé tá beggúnottún aró, ahérator mazé za asé za beggúnottún aró, Allah zibá asé íba beggúnottún aró boro beggún, subhanallah. Háfeze Kuran ókkol fuañitta uçí, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," de tuáñra bóle telawot goré. Allah pak tobarok wa taala fírista ókkole dhak mari hoódde, "Fírista ókkol, sobor goró, amsiku, rukó, tuáñra azab loi no zaiyó. Añár gura gura masum bacca ókkol fuañitta uçí fonná forer. Hóbordar, azab zodi guná goijjó de inore dódde gele, añár masum Kuranor faki ókkol inottún beci hoctó óibo. Hítarar harone añár banda ókkolor azabore ruki dilam, maf gorí dilam." Beggúne hoó, "Subhanallah." Nomaz fora bála hás né hóraf hás? Nomati. Zakat diya bála hás né hóraf hás? Manúic ókkolore salam diya bála ham né hóraf hás? Mosjidor mazé aái nomaz forer de bála ham né hóraf ham? Allah pak tobarok wa taala Kuran Corifor mazé formar, "Zetará bála hás goré, añí tarare dam diyum." Ki dibo hoódde? Dam yían faiba de yían hámaká biccác raká foribó dilot. Biccác rakíba, biccác zeddúr eddúr amolor folafol faiba. Onoráre mesal dile buzá zaibou. Bolokor mazé lebar goróde, hás goróde manúic bicí né hom? Hom niki? Onorár bolok bicí tuañgor ói giyé, Allah dile. Mutamuti asé. Nái? Héçe hás goróde héçe dui dhoilla manúic táke. Hodún manúic asé tuwai niza hás goróyaré. Ar hodún manúic asé nofai bola zuri niza. Añár hotá buzón né zani onorá? Hodún manúic asé ki niza? Tuwaiyaré niza goi, folana hoçé hoó zani, 200 tiya mohónga diya foille tará loi za. Ar hodún asé bola zuri niza. Tuwai haré niza? Hás zar bála, hamor mazé ze suri nogoré, cúndor gorí hás goré, tará ham goríbolla tuwa ki no tuwa maincé? Kiyólla tuwa de? Híbar ham maincóttu ki lage de? Bála lage de, gom lage de, fosón lage de. Íbar hás bála, híbare tuwaiyaró maincé niza. Thiañ 2 thiañ bec diya foillé íbare de. Ki gom laiggé de tolla? Ó bái, duniyar jowan ól manúic ól kiyólla ibán? Nomás fora haró hás? Nomati? Allar hás. Telawote Kuran gora, Kuran Córif telawot gora haró hás? Waz fúnor din haró hás? Añáráre bola zuri ainné de, Allattún añáráre hás agor gom gom laiggé de, dawot di ainné de. Nomati? Añára bola zuri aiccí de na? Allattú gom laiggé de, añáráre ainné de. Allattún añárar hás age goijjé de bála laiggé. Allah hoódde, "Banda, toré añí házor loi zaiyum, dam diyum." Añár hotá buzón né hozani? Fozoror nomaz sóri zuhuror nomaz zodi fori faro, Mone goríba de añár fozoror nomaz kobul óiye, íbar ajar Allah añáre dibo, beggún alhamdulillah. Zar fozoror nomaz kobul, Allah tare zuhuror nomaz foraibálla dhak dibo. Muazzinor azan fúnile góror mazé boi tái no faribo. Allah zar zuhuror nomaz kobul gorí félaiye bondar. Allah hoódde, bonda, toré añí asóror mazé gaáli goittó no diyum, bala zori añár mosóidor mazé aijjó foribó, to hás gora foribó. Aijja tará azan dibare mosóidor geçottú zargói. Allattú tará yar age hás goijjé de gom no lage, tará naraz ói giyói. Añár hotá buzón né onora? Mesal dile ekkán onoráre hoói. Harun Rashid Bacca rahmatullahi alaihi, uggwá nam fúinno né hozani onora? Nam thík. Ki bacca? Bacca Harun Rashid. Badcá yó boro, Allar woli yó abar. Harun Rashid Baccar zomanar mazé uggwá fool accíl. Fool íba duniyabi fool no, uhurobi fool. Allar fool, bondar fool no. Íbar nam accíl de Bahalul rahmatullahi alaihi. Badcá Harun Rashid rahmatullahi alaihi nizor cáhi bildingot, cáhi kosoror mazé sair talar uore uçí, bildingor uore uçí, sador uore uçí bóle ekdin ciyar loi aró boi roiyé. Harun Rashid Bacca dendak bandak saádde, eçe ekta sotto saádde. Bahalul fool doriyaye Dojlar hañsá bái añçi zargói. Hontú añçi zargói de bóle? Doriyaye Dojla hoó de uggwá doriya, kintu añçer hañsáttun. Harun Rashid Bacca rahmatullahi alaihi nizor senabahini, noubahini, zeto bahini asé, BDR, fulic, armi, zedún asé beggúnore hókum goijjé de, doriyar hañsá bái añçer de Bahalulore ekká loi dol óito hoó na, añáre ekká háñte fasai do na, añár hañsé ekká íbare loi aiyó na. Senabahini ól toratori zai Bahalulore dóri aró Harun Rashid Bacca rahmatullahi alaihi dorbaror mazé foóñsai diyé. Harun Rashid Bacca cáhi dorbaror mazé boiça. Harun Rashid Bacca rahmatullahi alaihi fusár gorédde, "Ó Bahalul, toré duniyair maincé fool hoó, añí kintu toré sóni tuñí duniyair fool no, Allar fool. Tuñí eto Allar loi beci keéne dhaki ói faijjó, Allar loi aró beci keéne kori faijjó, Allar loi aró keéne tokorrubi hásil goijjó, Allar loi keéne bondutto goijjó, ekká hoó sai." Hozorote Bahalul rahmatullahi alaihi Allar fool Harun Rashid Baccaré jawab der, "Ó Bacca sáb, zendilla e muhurte añí tuáñr loi aró dol óiyi, en thaimor mazé zen olfo cómor mazé añí tuáñr loi dol óiyi, Allar loi aró engori añí olfo thaimor mazé dol ói giyói goi, Allar loi aró dhaki ói giyói, Allar bondú ói giyói goi." E hotá hoónor baade Harun Rashid Bacca rahmatullahi alaihi hoódde bóle, "Bahalul, hotá ekká hom buzá zar, ekká kúli boyan goró na." Ki boyan goittó hoódde? Sáf gorí boyan goró. Bahalul hoódde, "Bacca sáb, añáttu zodi onor loi dol ówa foitto hotó din thaim lagito ekkán hoó sai?" Ek lombor, añáttun onor zin dol óibolla bahani asé, tarár hañsor mazé age komplain gora foitto. Ekkán dorhásto diya foitto, añí Baccar loi hotá hoibolla sair. Baccar loi hotá hoibolla saár de tóile añár komplain one foijjonto foóñsito homfokke macánik cómoi laito. Ek mac thaim laito. Ek mac thaimot one añáre uggwá cómoi ditan. Hoóde 2 mac baade ba 3 mac baade híba añár loi ki ói faribó, dol ói faribó. Tóile komplain Baccar hañsé foóñsito ek mac. Baccaye cómoi diye ba 2 mac ba 3 mac. Ho mac giyé goi? 3-4 mac no né? Ehón añáre tarík uggwá dila, mone gorón, 26 salor januarir 1 tarík, one añáre añár loi dol ói faribán. Edin añí dol óibolla onor dorbarot aiccí. Nosibot tákile to dol ói faillám, nosibot no tákile dola no ói zoó foribó, keén ówa foribó? Hoiyé to onor hañsé uggwá hás meheman aigiyé goi. Mehemanor harone one añár loi dol ói no faro. Otóba onor gaar mazé tobiyot thík nái, hé etobare one dol ói no faro. Tóile añáttun aró uggwá cómoi lagito, bout lamba thaim laito. Kintu one saiyó de, añí doriyattú añçibar fúañti fúañti añáre one dola gorí faijjó ki no faro? No ma thík. Faijjé ki no fare? E muhurte dola mulakat. Bahalule hoódde, "Ó Bacca sáb, añáre saile aró hono hás óiye de no. Allare tuaibálla ze tañí rastar mazé nili giyói. Allah pak tabarok wa taala hoódde, añár bahár ókkol tañáre tuar falla. Añár bahár ókkolottún añár dorkar óiye falla beci. Eén hoi Allah pak tabarok wa taala añáre thani loi felaiyé. E hotá yián Allah pak tabarok wa taala sura Ankabutor céc ayator mazé hoódde, ki hoiyé? والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Allah pak tabarok wa taala hoódde, ze bonda ókkol, bondi ókkol, maiyafua, morotfua, añáre faibálla bóli añár rastar mazé baári zaibou goi, añáre faibálla bóli añár torika obolombon goríbou. Allah hoódde, añáre faibálla zedún rasta asé, zeto dóronor torika asé, beggún kúla gorí di felaiyum, beggún hoó subhanallah. Etolla bázi ókkol, onora aiccó de no, kintu eçé hone aiccé né, hone ainné de. Allah zehétu ainné dam dibo náki no diyaré lora dibo? Dam no dibo onorare? Dam dibo Allah pak tabarok wa taala. Dam loiyaré zaiba to, ki dam dibo de añárare? Óde huzur, e waz iín fúni, duanot zai zodi hoóge, hailla bina duanot dekkíle fanor dam no de, onolla hóbor asé. Fan no. Ziyán duniyair mazé sobsaite beci ala, duniya ahérator mazé ziyán beci ala, ziyánor nam jonnot. Allah pak tabarok wa taala jonnot yián dibo buli wada goijjé muminor loi. Ki hoiyé? Sura Lukmanor ayat, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. Allah pak tabarok wa taala e Kuranor ayator mazé formadde, Kuranor mazé añár bonda ókkolor bútore ziín iman ainné, zetará iman ainné, amole saleh, bála amol goijjé. Bála amol mani Allah zaá goitté hoiyé taá gorón ek mani. Allah no goitté hoiyé de sári don. Allah pak tabarok wa taala nomaz foitté hoiyé né no foitté hoiyé? No mate. Waz fúnte hoiyé né no fúnte hoiyé? Toboligot zaite hoiyé né no zaite hoiyé? No mate. Dawot dibálla hoiyé né náki no hoó? Bála has né hóraf has? Zedún bála has asé, Allah hoódde zodi goró de tákile, tarálla bóli ekkán neemotor uggwá dhoóñr bagiza asé, ziyánor nam jonnot. Beggún hoó alhamdulillah. Añára hoódde Allah hotodin tákiyum de eçé? Allah hoódde خالدين فيها. 24 gónta táibi. Táibi de yián وعد الله حقا, Allar wada yián. Allar wada hók. E somporke Allar wada ze hók, e somporke añí hotá hoó diyum. Onora kiyólla ibán ze báiye depression asé buli hoór, ba zetaráttu sinta beci asé, onora kiyólla ekkán? Ítarar hotá añí eri ei ayator mazé hoó diyum. Ekká zaibar age ekkán hotá hoó diyum onorare. Ziyán añárar hán jinisor bútore uggwá maincé aros goijjé. Onora ziín asó, ín añárattún aró beci cíkkito, duniyabi lainor mazé onora beci mahér. Bicéc bábe añár midiyar báiyain asé. Ítara zoriya Islam beci prosar ór. Ítara bála hasol zaga zaga supply gorér. Zaga zaga manúicoré no foóñsai der, foóñsai der. Ítarar zoriya din bout torokki ór. Kintu ar kissú midiya asé, ziínor zoriya Islam beci dóngco ór. Zemon niki gan supply gorér, TikTok or dawat der, zuwa kélar dawat der, 1xBet or dawat der, hárami hamor dawat diya, muke zeén háram, héndilla kitabot lekíto ba honókiyór maiddóme, mane mobailor maiddóme, Facebookor maiddóme, Instagram, Telegram, WhatsApp, Imo, ze honó jinisor maiddóme hóraf jinisor dawat diyó háram. Hétolla hóraf jinis share no goríban. Hóraf jinis faile bondó goríbolla cesta goríban. Fariban to, alhamdulillah. Bála jinis faile ki gorí diban? No mate? تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ar ekkán zaigói. Zetará buzó añár hotá buijjó, onora gom gorí. Duniyar mazé fottíbar fúnor onora. Zaga zaga busal soler ki no soler? No mate? 2023 salot, ortát yar 2 bosór, 2.5 bosór age, Turkir mazé ze uggwá busal gil yad asé ki nai? Hoddúr busal íba? No mate? Busalor miyad hoddúr asé ni? 7.8. Onora kiyólla ekkán? Busal cúru óiye de fojoror azanor baade. Añí añár ahále jinis, ziba Efzahanor fuain somporke icára goittó hoiyé, kessú hotá ítarar somporke hoóidde. Onora gom gorí kiyólla ekkán? 7.8, ín buzó na onora? Añára no buzítam. Añár uggwá bondú asé, injiniyar, Dhakar mazé, Mahamud buli hoó nam. Injiniyaring fori baade Futiyar mazé doura hádis foijjé. Short course fori moulovi, beci online somporke buzó de uggwá manúic. Turkir zominor mazé busal zonor baade 7.8. Añára zettór mazé no buzír bái, añár bondúr hañsé ekkán mesej goijjí bái, যদি ফ্রি হন আপনি, এ সম্পর্কে কিছু আমারে একটু বুঝাইয়েন। Buzáiyeré añáre bout lamba gorí buzái, añí hoódde last ot hoilam de bái, eto lamba hotá no buzí, faille 1 sekend age de tuáñra añáre hotágan buzái diba. Bái, 1 sekend tuáñra hom ammare añáre buzái ziníccán. Keéngorí buzái? Tuáñrar kemfot zodi zade óile busaliba, terfal terfal no tákibo, rastar dul bano boni zaibo goi. Ki boni zaibo de bóle? Rastar ki, góror ki no táibo? Terfal no táibo, beggún ki ói zaibo goi? Dul balo ói zaibo, dur pabar. Accá, ibá hon thaimot giyé de busal? No mate. Kiyór baade bái? Fozoror baade, azanor baade. Ó juwan báiyain ól, midiyar báiyain ól, bái bondú ól, zetará onlainor zugar mazé duñror, añáre eén honó duniyar raza bacá dehái faribá né, zibá raitor 12ta baza agiyé goi, asóror cómot mazé aiccé, ecár baade aiccé, raitor 3ta baza aiccé, 4ta baza aiccé, eén honó azab dehái faribá né? Azab to biyaggún fozoror baade aiccé de, beggún hoó nauzubillah. Allah añárar azab ottún hefazot gorouk, beggún Allahumma amin. Kiyór baade aiccé de? Kiyá? Manúic ókkole bóle zettót mane bicí guná goré, házinna lóti, raitta lóti zettót mane thík loi fori táke, zenar loi lipto táke. Manúic ókkole zuwa kélar loi fori táke, mobailor mazé 1xBet kélar loi fori táke, kessú biccókap sar loi fori táke, hárami ham loi fori táke, ar kessú maidom loi rong lomborot hotá hoi hoi fori táke. Allar wahadaniyotor mazé, jalalotor mazé bóle bicí guccá ói goi. Fírista ókkole bóle, "Dórfara Allah, manúic inore azab diyar ekká tui hálak gorí félas na." Ki gorí féla? Eto bicí zobinor mazé naformani gorér. Allah hoódde, "Banda, ekká sobor goró." Fírista ókkole hoódde, "Fírista ókkol, ekká sobor goró, sobor goró. Añár banda ókkol honó toba goré né sósai ekká, lóti aiyé né sósai, añár zobinottú honó bála zinícor abas aiyé né sósai." Eén hoi sobor goráite goráite fírista ókkole bóle 4ta baze foijjonto hoódde, "Allah, ziyán bicí dami thaim, 3:45 thaim, yíanot foijjonto abas no aiyér." Allah hoódde bóle, "Banda ókkolor hañsé, ó banda ókkol, gúm zari óido né ki? Añí to tuáñrálla hotá hoibálla agiyé goi. Añár fírista ókkole tuáñrar azab dhalibálla entezar gorér, tuáñra enkén gúmot roiyó." Fírista ókkole hoódde bóle, "Fírista ókkol, ekká gorí sobor goró." Toóu zettót mane fírista ókkole amar Allah pak tobarok wa taala hoódde bóle, "Fírista ókkol, zokká azab nazil goríbo goi." Hotát gorí azab loi aiyé de thaimor mazé bóle Allar nobi formadde, zobinottún azanor abas uçé, "Allahu akbar, Allahu akbar", azab aái zagói. Azanor mani óilde duniya yíanor mazé za asé, ta beggúnottún aró, ahérator mazé za asé, za beggúnottún aró. Allah zibá asé, íba beggúnottún aró boro, beggún hoó subhanallah. Háfeze Kuran ól fuañitte uçí, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", zettót mane bóle telawot goré. Allah pak tobarok wa taala fírista ókkole dhak mari hoódde, "Ó fírista ókkol, sobor goró, amsiku, rukó, tuáñra azab loi no zaiyó. Añár gura gura masum bacca ókkol fuañitte uçí fonná forer. Hóbordar, azab zodi guná goijjó de inore dórotte gele, añár masum Kuranor faki ókkol inottún bicí hoctó óibo. Hítarar harone añár banda ókkolor azabore ruki dilam, maf gorí dilam." Beggúne hoó subhanallah. Bolokor mazé efzahán asé, lafai no hoti óiye. Híinor harone ki bondo de? Noóile dekí de azab kondilla aitó de yián. Kiyé kiyé hoóde, hoóde moloi no tákok, moloi tákile añára ekká cúndor gorí soli fariyum. Moloi híin mari féla foribó, hoó ki no hoó? Ó bái, moloi mari féla foribó hoóde, mari félale, tui de mari féla foribó hoóde hotá yián tákibolla, tuiyó no tábi ar. Solibi keéngorí? Hóraf ham gorí faros, gom ham gorí faros, gura gura masum ól moloi ókkol asé de, inor borkote faros de na. Ar noótte gele tui iín hoibólla zinda no tábi, tui de duniyaittú age fúrai zaibi goi. Íte no buzín. Hétolla ahale elóm, háfeze Kuranore kodor goríba ki no goríba? No mate. Háfeze Kuranore kodor goille onora oboicco jonnot faiba, ziyán Bangladecor ekkán suddaha gótona onora añí boyan gorí. Ek madrasar muhtem, madrasar mazé boarding asé, bout boro fuain. Kiyé kiyé hoóde madrasar fuain bóle bicí kiri, no mate. Cóitane no hoó né? Asóle cóitan de no. Onorattú dekíle cóitanor dóilla lage tarare. Uggúa cóitan, ar uggúa kiyór dóilla lage? No mate. Cóitanor dóilla lage. Ek madrasar bóle muhtem fuaindóre hána hábar, hána háibolla uggúa bosí no lage né? Faga dibare Arabir mazé tabbak bóli hoó. Ollar has gorói arik. Ollar mazé hána fage de manúic, motbok híba. Hána fage óiya. Zin decór mazé madarasar ata face accíl, hítara ín sinibó. Kembar mazé kintu madarasar mazé baran óiya íba nái. Añára Darussalam madarasar mazé accíl, foroborti solai no fari, ín bondo gorí félai. Solai no fari de. Fuainne motbok faile zagir no za. Háijja óibo. Madarasar fuain ín to bibinno halote kessú hái no fare, hól bagor dóil. Bibinno nastar thaim mariye huzure hoó de 10 minit. Gungi dere gun zaito no de, rete rete borur guma buk lage de besara ainnottún. 10ta bazi ki far bát far. Ekka ekka buk lage de thaimot mazé. Manúic eéñttu to gorom ói zagói, bicí buk lagile hondilla gorom óibo hon lager. Madarasar fuainde duniyar guccá beggún harore ura. Namati. Uziba bátolla zaba, huzur tarare urai no fare, itarar suk 24 gónta lal. Harore ura age guccá gun zai. Bad de de gom zane na? Híbar ura. Uraliyo besara, bout din sobor gore, ín Bangladecor gótona. Ki gore de? Namati. Sobor gore. Sobor goitte goitte ar din bole fuaindore bad de de ere ki hoi félaiye? Hoó de ebbe guru ne beça tui, en gurur dóil ken hána dor añárare. Kiyá madarasar mazé bazi ól hána ziín de zibá bicáid añára futiya foijjí. 3-4 házar fuaindolla de bát randa foille, keéngori randi falla gondor aib no goille ekkán hotá hoi. Bát randi de inor dhuá kala gasor dóil 24 gónta tel tela, tel tela gama ere biza. Hoor hon thaimot dóil fatta nai. Longi 24 gónta bordaror gurat, bordaror gurat hoile buzó to. Engori musuri di diba arik. Hoçé gurat de. Ki tarár gaa taa dúa nai, gam duwádde, soil duwádde, gam ín diyar. Ki diyar? Hoós uggwá asé zani dekíban, ei ibá falana de hora, ettóra, soil duwádde hoós. Motor ottu saijja, soilor boska añcco doccó nizai, goór ine hoçé féla. Namati. Hoós ottu, ottu kibá sari di. Motor uggwá sari di, aró hoós ki zagói, fure zagói. Futiyar bára za hoddí. Ó motoror tolottú uggwá faní zaibolla rasta asé. Ere soillún dhali di, faní dhali di, hána iyáre tará bordaror gujja ma longi fini uñre duro soillún. Ki goré de? Essát ibá duwé diya, uñre de no, ibá añára uñre hoói diri, kintu tarár bacá mazé ibá ki goré de bole? Soil duwé de. Uf, duiye óile, uñijje óile, motoror oçágottú hoósor lamattú hána asé duwa, hánattú bothón gól loi féle, uggwá meça di giyé, meça uggwá ki gorí féle? Loi féle, loi féle, faní gún goli zagói. Hé duror mazé soil haçi haçi lai loi, dicci mazé hoçé ki goré? Fat di. Bati dóre en tuáni abar areggwá hoósor dhali, háçe hána baijja óiya hodún asé, bát baijja din óile futiya madarasat. Hána baijja hodún, ere gam ziín asé hín, beggún hoçé fori zagói. Héçe baade lok táke ne, fuk táke ne, edún basé ne. Fua uggwá bole bátor mazé lok fai ba kessú fai, tará hoiyé de, "Mo bebare tui beça be guru ne, ín guru háibo ne hána?" Hára hoódde? Eé? Mo bebare randó yar. Bosí, eé, ya, cé bosí, bosí, hána rafa goiya. Hána hába yattún yián guru hoiyé de ne guccá laiggé de bazi. Muhútin sábor hañsé zaiyóre bisar diyé goi, hoódde hondilla Muhútin sáb. Onor modorasar mazé ar táitam no, ki goittam no bole. Muhútin sábe hoódde, "Murubbi sáb, ki óiye bazi, en guccá ká ói giyó goi? Gótona ki óiye, añáre ekká buzó na." Hoódde, "Hoitam no, añáttu bicí ocánti aigiyé goi. Tuáñr fuain ine zala, añí bosór tiya zala hái hái aiyír. Aijja tuáñr fuain añáre guru buli hoi, bolod guru hoi dhak diyé. Añí ki ebbe tuáñr modorasar mazé barandir buli bolod guru ói giyói goi né?" Abar forinna fuain saiya hoódde, "Huzure óre bolod guru hoiyé, añára ei bolod guru en saiya tuáñra no hoiyó bazi." Ei eçe hát tille, eçe háile tuáñra zuta ba fáñga loi dibo. Huciyar. Atikka hoi félai diri tará. Guccá aigiyé goi, ar tákiton no. Muhútin sábe bout buzái tuzái sai, cída maincóttu guccá uçíle bicí hóraf, honíkka mani no fare. Mo bebba hoçé giyói bosí. Hána no randi góror mazé giyói, ar hána no randi. Muhútin sábe modorasá honóre hom gorí sola. Juwan bái bondú ól, murubbi ól, kiyal rakíban. Zai aró 3 din baade bole mo bebba bosí bát randóiya. 3 din zai baade Muhútin sábor hañsé ar ebbar aigiyé goi. Muhútin sábore hoódde, "Muhútin sáb huzur, añí boro búl gorí félaiyí. Añáttun bicí dhoóñr búl óiye. Eto boro búl zibon ammare óito no. Añí ettór búl kene goillám, onollor modorasar fuaindólloi biyadofi gorí. Samainno uggwá añáre guru lofzó hoiyé buli añí modorasattu ki gorí diyam, boro búl óiye. Age beton dile dita, no dile no dita. Añí betonolla tokaza goille goittám, no goille no goittám. Muhtin sáb ze, "Ó bazi, ar beton loitam no, onor modorosar fuainde guru no muckil óiyo, añí onor modorosar maze ende bát randiyum." Ki randiyum bole? Foila guru hoiyé de guccá gil goi. Ehón guru no muckil óiyo bole ende hoiyé ki randibo? Hone? Bosi. Muhtin sáb fusar gore, "Ó murubbi sáb, gótona ki óiye, ekká hoó na? Wajá ki, tuñí to foila bar amáre gila goi juwab di. Tuáñre engori buzáito sailam, buzái no fari. Tuáñttu gótona ki na, arekká buzó na." Muhtin sábore bole mobbaippa bar óiya hoódde, "Ó Muhtin sáb huzur, añí modorasattu zaiyóre dui rait baade ekkán kuwab dekkí." Ki kuwab hoi faro né? Muhtin sábe hoódde bole, "Ó bazi, ekká hoó na fúni sai." Añí kuwab dekkí de duniyai bole yián báñgi giyé goi, kiyamot kaim ói giyé goi. Allah pak tabarok wa taala beggúnore hísab kitab loibolla dhaki felaiyé. Añáre hísab kitab loibolla dhaikké. Añí saidde añár amol namar obosta hóraf, den átot no aiyé, ban átor maze aigiyé goi. Ortát añí jahannami faisala ói giyé goi, beggúne hoó nauzubillah. Kiyór faisala óiye bóliba? Jahannamor faisala óiye ba. Hoçé dekédde? Kuwabot dekédde. Añí jahannamor faisala. Manúic ól jonnotor faisala ói giyé goi. Muhtin sáb huzur hoódde, "Ó Muhtin sáb huzur, añár amol nama den átot no aiyé, ban átor maze aigiyé goi. Obosta añár beci, kúb beci hóraf ói giyé goi. Añí sinta gorí hácoror maçor kiyamotor moidanor maze ek hañsattu báfi báfi hañdi hañdi tiyai roiyí. Hañdi hañdi añí dóre añár ken jahannamor ken faisala óilam buli hoi tiyai roiyí. Hétun baade dekí de tuáñr modorasar fuainde zak uggúa jonnotor bole faisala óiye de, jonnotir tiket fai felaiyé de. Beci kúci gorí boilai boilai jonnotor zargói. Zadde thaimor maze ek hañsat tiyai dekí de ótor modorasar fua uggúa suk de asé, añár ikká foijjé. Añár ikká fori aró onor modorasar fuaye hoódde, ibá añárar modorasar guru bodda no né? Ki bodda bole? Guru bodda. Ibá añárar modorasar guru bodda no né, bát raindó de ibá no né? Dhak mari hoódde, "Ó guru bodda, tuñí kene hácoror moidanor maze more ek kinare tiyai roiyó? Nam muk kene hala gorí felaiyó? Ocánti kiyólla de kare hoó sai?" Hén hoibar fuañti fuañti onor modorasar fuain añáre beggúne gul gorí dóri felaiyé. Ocánti kiyólla de yián fusar gorér. Añí tarare buzáilam de, ó bazi ól, tuáñrar bout din foijjonto hédmot goijjílam, onorar modorasat hédmot goijjílam. Allah onorar modorasar hédmotore kobul no goré. Añáre jahannami faisala gorí felaiyé, amol nama den átot di felaiyé. Añár obosta beci hóraf, añáttun jahannamot za foribó, jonnotot zaibar rasta nai. Modorasar fuainde hoódde bole, tuñí añárar bát hábaila de manúic, añárar loi morot goijjíla de manúic, añárar loi fuañti tákila de manúic, añára jonnotot zaiyum, tuñí kene jahannamot zaiba, yián honóttu ói no fare. Aijja Allar dorbaror maze bisar ówa foribó, añárare bát hábaiye de bodda kene jahannamot zaibo buli hoi. Aza gorí dórile bole suza jonnotor maze gelar goi, beggúne hoó alhamdulillah. Ó bái, modorasar fuaindore dam di bát hábaiye de inor dam asé ki nai? Allah jonnotor faisala goijjé ki no goré? Te tuáñra zodi muhábbot goró ahale Kuranore, ahale hadis olare, ahale elomore muhábbot goille Allah pak tobarok wa taala tuáñrare jonnotor faisala gorí fare ki no fare? Ehón Jiddar maze asé de Saudi Arabor uggwá Bangladecor Hindur hotá onorare hoi. Dhakar maze Munshiganj hoó de ekkán zaga asé, hoito onora honeke giyón siniba. Hé elakat bole, yián kintu añí eggúa añár ustadottú fúinni de hotá hoiddé. Dhake ekkán Hindur gór, dhake arekkán asé Musolmanor gór. Kiyór gór asé de bái? Kiyór gór bái? Musolmanor gór, Hindur gór, fúañti hotá né? Fúañti asé. Asé de thaimot Hindur maiyafua uggwá loi Musolmanor maiyafua uggwá loi fúañti kéla. Añára decór maze gura hale fuainde sóngor de kéla de ki no kéla? Kéla de thaimot Musolmanor maa zibá asé íbaye Musolmanor zíyore sob some Kurani taalim dik. Taalim der thaimor maze Hindur ze uggwá maiyafua asé, Musolmanor maiyafuar loi bandóbi, híbaye hoçé boiyé goi? No mate. Taalimot boi, boite, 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 Kuranor ekkán ar thaim de beci ói giyé tóile. Kuranor muhábbot ekkán dilor maze dholi giyé goi. Hoçé goli giyé de? Íbattú goli giyé goi. Zobanor fonná forer. Foitte foitte Kurani mehennot muhábbot ekkán dilor maze goille. Ar din saade Musolmanor maiyafua zibar maiye musolmanor Kuran taalim de, híbare hoódde morekka foró na, ki goró na bole? Kuran musolmanor ziyore taalim dibar sáte sáte Hindur maiyafuaye boicce de yíanor borkote Allah pak tobarok wa taala Hindur maiyafuar dilor mazé Kurani muhabbot dháli diye. Hoyek din fore hoódde, "Ó amma jan, hoillar ma, ibá ki foró de añáre ekka foró sai." Kuran foitte foitte Kuranor muhabbot ói giyé goi. Kurane háttán buzonot mazé aiyér. Hindur maiyafua hoódde, "Ibá Kuran ze banaiyé, híba to bout boro bicál malik. Añára zin butto zin de kessú no. Añáre ekka musolman banai do na beggún." Alhamdulillah. Ki banai do na bole? Musolmanor maiyafua sur gorí e Bangladecor zominot Hindur maiyafua ibáre la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foraiyóre musolman banai félaiye. Fura funno musolman banai félaiye. Kintu musolman banai diyan, musolman ói diyan, Allah de musolmanor maiyafuaye baade duniyair mazé ar honikka no zane. Hindu tar de Hindu asé borabor, musolman loi ki gorér de re? Kélar. Endilla thaim óite óite musolmanor maiyafua gór goli giyé, Hindur maiyafua dhoóñr ói giyé, góre góre alok ói giyé, ar nái. Ehón Hindur maiyafualla biya cádir program aiccé, biya óibo. Ki ói zaibo goi? Biya ói zaibo, hár loi óibo? Hindu loi. Musolmanor de Hindur biya ki sóiyi na? E na sóiyi. Zaibo kintu kiba buturga musolman honikkar hotá no hoór. Biya gottór mazé ói zar goi. Musolman óiye de honikkare zahér gorí no fari. Musolmanor maiyafua zattún musolman óil, híbar hañsé aiyóre hoódde bóle, "Ó hoillar ma, ehón hono ufai asé né? Añár biya to Hindure di félaibo. Onottú to kessú dórmor hotá cíkilam, ar de cíki no fariyum. Aññí kene musolman dórmo baki rakiyum, ekka hoó sai." Paradar bútore asé de maiyafuain ól, maa boinain ól, hala ól, kiyal laiban. Hindur maiyafua keéngorí porda goijjé, keéne din basaiyé. One musolmanor zí ói, musolmanor fua ói, musolmanor boin ói. E kemfor mazé keéne one beporda gorí solor, ekka kiyal raikkón. Musolman ónor baade kottor Hindu loi zettót mazé biya ói zar goi. Biya óibar sáte sáte musolman banaile maiyafua ibá hoódde bóle, "Tuñí sinta no goijjó, yíanor bebosta Allah goríbo. Kintu aññí eggúa tuáñre hádiya diyum, gift tuñí tuáñr góror mazé loi zaiba goi, hoibá diba zamailla anni, hálla anni de bóle. Aññí eggúa ki banai diyum tuáñre? Gift, present. Eggúa aññí tuáñre hádiya cókol loi, eggúa jinis diyum, honikka no deké fán, tuñí hóor góror mazé nizai goi." Musolmanor maiyafua ibáye eggúa present banai, tole Kuran di, ottú kessú wáriya nasta ussa di, Hindur maiyafua zargói de ibár hóoror dhula ba saman de bútore gólai di. Ibár aitté sur gorí sur gorí ki foré? Hone? Biya ói giyé goi, Hindur maiyafuar aitté sur gorí ki foré re? Kuran foré, zamai no tákile honikka no deké fán gorí Kuran telawot goré. Telawot goitté, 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 goitté Hindur maiyafuar feçor mazé bacca foida óiye, ki foida óiye de? Bacca zeéñtte kerar óiye, Hindur maiyafua bóle fuañitte thaimot uçí Allare sóirat gorí hoódde, "Ó Allah, e dórmo yián falon goijjón de, tore Islam dórmo kobul goijjón de, tore razi goríbolla. Telawote Kuran gorom de, tore razi goríbolla. En ducmonor sairó debarir bútore táki tore loiyóre nomaz forar modde hotá hoitó aiccón de. Sorgúci goríbolla, tore razi goríbolla Allah. Modde uggúa musolman bacca óibo, ibá ki Hindu óibo né musolman, mottú de beci dhor lager. Mui to ibáre musolman banai no farim fán lager. Musolman banaibar bebosta ekka tui gorí de són Allah." Hare hoódde? Hotát gorí saádde, e dua yián górot asé. Hindur zamai zibá accíl, ibáttu ki ói giyói re? Boro biyaram ói. Kensar dóra háiye, ki dóra háiye de bóle? No mate. Ki dóra háiye de bóle? Kensar. Duniyar dhaktor ól beggúne di félaiye, riport bair gorí diye, ki hoór? Tuáñr kensar biyaramor honó dabai nái, tuáñttún 2 macor bútore moot óibo, tuñí za goríbar asé beggún goró goi. Háina fani tákile háilo goi, tuáñr moot baade honó hotá nái. Zamai ekka ekka ocánti laibo né beci ocánti laibo? Kiyá 2 macor baade ki re? Moot. London giyé, Sri Lanka giyé, Singapur giyé, ze honó zagar mazé riport aiyér de, kensar biyaram óiye tuáñttún. Ocánti beci. Nizor musolman bou, Hindur bou. Musolman maiyafua ibá kiyólla ke diyan Allar hékmot óit fare. Zamaire bóle micthi añci diyaré hoódde, "Ó zamai, en ocánti kiyólla óiye, tuáñr sinta ki, ocánti ki?" Zamaiye hoódde bóle, "Morre fut furi no sonne, 2 mac baade mottú moot ói zaiboi," buli hoór. Tolla yián loi kene cúndor zindigi alok ói zai foribó. Abostá de hóraf lager, mui de duniyar maze ar no dekím. Baba hoódde bóle, "Dhaktoror hañsé zo na." Hoódde duniyabi dhaktor beggúne juab di félaiye. Bouwore bóle zamaiye hoódde, Hinduye hoódde, "Mottú de tor ahlak beci cúndor lager, bála lager sorittor. Tui hono kessú zanos né, ekká more zanile kessú gossá na." Maiyafua hoódde bóle, "Zani, kintu ekkán corot asé." Ki asé bóle? Tuáñr biyaram añí gom goríyum, Allah no hoór, kintu dile dile ki asé? Hotá no buzór falla añára. Bouwe hoódde, "Añí biyaram gom gorí diyum, tuáñr kensar biyaram bála gorí diyum. Ekkán corot asé." Zamaiye hoódde bóle, "Ki corot?" "Ehón hoitam no." Bouwe hoódde, "Ki goittám no bóle?" "Ehón hoitam no, corot asé, hagos fonna ówa foribó, agreement ówa foribó, sada hagos loi aiyó. Añí ziyán magi yián tuáñttú diya foribó, ehón kintu no hoiyum." Zamaiye hoódde, "Óliyo no óliyo, mottor diran de ki óiye?" Sada hagos uggúa aní bou loi zamaire stamp goijjé, agreement goijjé, hagos óiye ki hoór? Bouwe hoódde, "Añí de tuáñr biyaram 2 macor bútore gom gorí di, añí ziyán magi yián tuáñttú diya foribó bóle sign gorí félo." Zamaiye automatic ki gorí félai? Sign gorí félai. Bouwe hañski cúru goijjé. Sura Fatiha hoilé beggúnor dabai. Fottí biyaramor dabai. Hono maincóttun fet kórani, ocánti óiye, dhaktorttú ane hoór, sátbar ek gelas faní loi sura Fatiha fori fúdi hábai diyon, incállah gom ói zaibói. Aró bout dabai asé, Allar nobi hádisor maze hoódde, lamba hádis. Tuáñttú zodi gaar maze hono ehsas dorod lagile, yián maze engori oñl di tinbar bismillah, bismillah, bismillah tinbar foriban. Ar uggúa dua foriban sátbar, "A'uzu bi'izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir." Iín tinbar fori fú diban, sátbar fori fú diban, incállah biyaram gom ói zaibói beggún, alhamdulillah. Ibá dabai de háile zan diya. Iín Hindu bou musolman maiyafua ibáye nizor ustadottú ki gorí giyé, beggún dabai cíki giyé. Hindur maiyafua Allar hañsé dua gorér, sur gorí, sur gorí. Allar hoódde, "Ó Allah, e biyaram diyo, diyo tui, lobi diyo tui. Duniyar hono dhaktor nai tui baade, duniyar hono malik nai tui baade. Tui ki mabud hakiki, tui ki maulaye hakiki, tui ki asole dhaktor. Añár zamair biyaram zeén di faijjó zeén gom gorí faribi." Sura Fatiha fori fori, galasor maze faní loi loi, zamare ekka ekka cíçi der, baáttu fú der, baade hábai der. Zamaiye kintu ki fori fú der din no zane. Dhaktore thaim diyé de ho mac? 2 mac. Saádde 2 macor bútore bútore céc óibar age age zamai agottún aró beci juwan ói zargói. Gaar maze ocánti nai, perecani nai, kessú nai. Aramiyot beci lager. Zamaire hoódde, zamaiye hoódde bóle, mui de bouwore hoódde gom ói giyóm fán lager. Bouwe hoódde gom ói giyó goi no zo, aijjó buzá no zaibó. Ze dhaktore tuáñre kensar óiye buli hoi report dil, hé dhaktoror hañsé zai forikká do goi. Aiyóre forikká cúru goijjé. Ze dhaktoror hañsé Bangladecót giyé foila forikká diyé, kensar dóra faillé eçé. Dhaktore hoódde foila forikkát hono mecin bul accíl né, eçé kensar keno dahár. Yián to gom óibar hono surot no. London zai forikká dil, dhaktoror hañsé giyé. Dhaktore hoódde bóle, añárar mecin bul óiye de, tuáñttú ki no? No mati, kensar no. Ze Allaye kensar di fare, gom gorí fare de ibá hon bái? No mati, Allah. Allah ibá ehón asé ki nai? Ehón zamai kúci óiye, beci kúci óiye, bouwar loi ar ekkán corot accíl de. Corot yián fura goríbolla buli aró, corot yiánore fura gorí dibolla, bouwar cahida fura goríbolla, bouwe ziyán hoilé yián mani loibolla, gosá dibolla buli zamai Londonottú bóle toratori ai bouwore hoódde, "Ó bou, añáttu kensar óile thík asé, tuñí ki goijjó hoi no fari. Ze dhaktore kensar biyaram hoil, hé dhaktore hoódde ehón mecinot bul óiye de bóle, kensar bóle añáttu no." Beggúne hoó, "Alhamdulillah." Tui ki maiggór de yián ekká hoó, ehón ki gora forer? No mati. Corot fura gora forer. Bouwe hoódde hoitam né, hoódde hoó sára no hoiyum, hoó. Zamaire ekbar tula der aró beci. Zamaiye hoódde hoó sára añí hámaká maniyum. Bouwe hoódde añí tuáñre hono dabai hábai de no, hono medicine hábai de no, añí hono dhaktor no, hono engineer no, kintu tuáñre ze biyaram diyé, zibáye diyé, ibálla añí surrender ói giyí goi. Híbare hañdi hañdi hoiyí, sura Fatiha fori fori tuáñre fú di di, tuáñre hábani hábai din. Uggwá malik asé asmanor, zibáre dahá no za. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Zibáye beggúnore bála gorí fare, ocántire cánti di fare, cántire ocánti di fare, en uggwá zat. Híbar mani soli di fare, musolman buli hoó, tuñí yó musolman ói zogói. Zamaiye hoódde bóle, hotá yián age no hoibi né tui añáre? Ze Allaye eto boro añár ekkán biyaram mori giyílam buli, kintu gom gorí félaiye Kuranor borkote. E Allar hotá ken no maniyum buli hoi, لا إله إلا الله محمد رسول الله fore de nizon musolman ói giyói. Zamai bole musolman ói hoódde, musolman ói ere Bangladecót táka zaito no, ham óito no, hoçé zoó foribó. Héen goi, tará sóorir lainot di, Saudi Arob ambi zagói maze Jiddar maze Allah boro ekkán kumpani maze kobul goijjé. Dine zon musolman ói Bangladecót zai suri gorí, Jiddar maze ehóno zinda asé beggún, alhamdulillah. Kiyór borkot bái? Kuranor borkot. Ó bái, zetará depression asón, ocánti asón, perecani asón, talabote Kuran beci beci goron, beci beci durud corif foron, beci beci istigfar foron, Allah pak tabarok wa taala tuáñre cánti gorí dibo. Allar wada yián hók. Allah añára 80 dinor beggúnore jonnot dibo buli wada goijjé. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Jonnot faibar yián acá rakí, onora bála ham goríban, Allah onorar loi aijja Jonnatul Firdosor maze zaga dan gorouk beggún, Allahumma amin ya rabbal alamin. Ar thaim to céc, alhamdulillah. Ei beci hotá ziyán hoitó mone accíl yián hoi no fari. Ar din zodi Allah mouka óile toufik dile hoiyum incállah. Toi ehón añárar huzur zibar uddecco onora boi roiyon en goromor maze. Huzur aái giyé goi, alhamdulillah. Huzur de asé duniyair etebare yó bout boro alem. Uhur uore etebare Allah pak tabarok wa taala kobul gorouk, beggún Allahumma amin. Huzur beci fura din añára gura tákte de añára faramma dekí de, añí huzur dekí de, añí be gura, huzur waz goitto zai dekí. Añí huzuror fúañti ar age kemp gorí mare waz goijjí ekebare. Toi huzurulla beci beci dua goríban, añíyo beci dua gorí. Añár ustad no óileyo, añár ustadottún, añár ustador ustad. Bout boro manúic, bout boro allama, allama óile beci zanoiya manúic. Huzur tará gura tákte de dini hédmot gorí gorí e foijjonto aiccé, Allah huzuror hédmotore kobul gorí, ei hédmot inore duniyaittún ahératot zaibar somot Allah nejator zoriya banok beggún, Allahumma amin. Allah huzuror amolor maze borkot douk, sihator maze borkot douk, huzuror hayator maze borkot douk, Allah huzuror elomot borkot douk, Allah huzuror zedún zoruriyat asé beggúnore fura gorí douk beggún, Allahumma amin. Huzuror hotá fúniba to alhamdulillah. Añí beci kúci huzurore dekí de yián maze maze. Ó bái, onora no buzó de, maincé hoó de, hoó de ina alem ól no táke kena. No tákibolla, hobolla, one no tákiban. Aijja huzur tará waz gura tákte de gorí gorí aiyér de, onorare Kuran hádisor hotá hoó de, onorar galot dari asé de, matát tufi asé de. Ar no óite gele waz mahfil inde huzur tará gorí no aito. Wallar kosom, manúic háiyo manúic tuáñra beci bottor ói zaito goi. Hoite hoite manúicottún hedayet ói zagói, fúnte fúnte hedayet ói zagói. Etolla huzuror hotá beci guruttofurno di fúniban. Huzur beci makul makul, dami dami hotá, Kuran edde hádisor ayat loi beci onore cúndor gorí boyan goríbo. Eto boro alem añárar decót asé ki nai, añáttu cúndor. Añí wallahil azim gorí hoódde huzuror waz añí beci fúnniyo. Kuran edde hádis loi, rucni loi, eto cúndor gorí mesal edde mumassul lahu tokdir di fare de añí beci hom alem lob fai. Ín Bangladecor maze fil faitto buli bout házar guna boro bokto ói zaito goi. Añárar deci maincé añárar koumore dam no de. Huzur taráttu aijja Debazar mosjidor maze aiyén de ekkán mosjidot, one terfalor sanir tola zura forer de. Ín añára dam no de tolla. Onora dam diso na, onorar koumor muntu hiri ói zaibo goi. Allah huzurore kobul gorouk beggún, Allahumma amin.